Zaj no mas tsis yog dab neeg, tsis mas vim yog cov kwv ib leeg nyob rau ib qho lawm thiab no, ob tug kwv ntxawg khiav mus nyob rau pob pem nrim Suav thiab. Es kuv hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd qhov keeb kwm ua neej thaum hluas no los mus rau peb cov kwv tij ho mloog thiab. Es thaum ntej lawv cov laus ua neej txom nyem zoo li cas, ho tau zoo ho zoo li cas. Ub, thaum ntej ntawd ces niam thiab txiv nkawd tseem hluas sib yuav tau no nyuam qhuav muaj, yog tim pes tsawg tus me nyuam xwb sis mas tseem hluas hluas. Ces thaum ntawd ces teb chaws tseem ua tsov ua rog nyuam qhuav tso tseg ces tseem muaj muaj tsov li thiab. No lawv nyob rau teb chaws Looj Hej, lawv thiaj khiav los mus rau teb chaws Kaus Toos. Thaum mas neeg tsawg tsawg cuag dab tsi, ib lub zog mas muaj tsib rau nyuag yim, ua li mas nyob nrug nrug li mas no hav tauj hav nqeeb kiag xwb. No tseem muaj muaj tsov ces kuv txiv lawv los nyob rau teb chaws Kaus Toos ces kuv txiv thiab kuv txiv tus tij laug hu ua Nom Tsheej no, kuv txiv mas hu ua Npuag Tsheej, thiaj tuaj mus luaj ib daim teb rau teb chaws Roob Npua Mus lauj. Ua pob kws ces pob kws zoo zoo cuag dab tsi ces ev tsis tau los mus noj thiab lauj. Tuaj teb chaws Kaus Toos tuaj mus rau teb chaws Roob Npua Mus mas tuaj ko taw mas ib tav su kev thiab, fab fab li thaum tsis muaj neeg thauj thiab ces pob kws siav ces thiaj li ntaus npua tuaj mus noj lauj, tuaj mus noj cov pob kws tim teb ces, o, kuv txiv thiaj tuaj mus zov npua. Tuaj mus zov npua pw zov ces no teb chaws twm sab mas muaj ob peb nyuag yim xwb. Tuaj mus zov tau ob peb hnub ces kuv niam thiaj li dai ib tug me nyuam thiab no zom tau ib ntav kawm hmoov kws ev xa tuaj mus rau kuv txiv noj tim teb zov npua no ces teb chaws Kaus Toos tuaj mus rau ntawm teb chaws Hav Xyoob mus rau Tsua Ntab mas mam li mus rau Roob Npua Mus mas fab fab hav xyoob tsaus nti ho hav tauj ntxhw hav tauj qaib mas txij nthab txij tsev mas hauv mas tsuas yog pom muaj ib txoj kev paub hais tias yog kev mus no maub mus xwb thiab. Kuv niam thiaj li em kiag tus me nyuam ntawd ces thiaj li em kiag ntav kawm hmoov kws dai kiag tuaj mus ces tuaj teb chaws Kaus Toos tuaj mus rau teb chaws Hav Xyoob tuaj mus rau tom Tsua Ntab yuav tuaj mus rau tim lub Roob Npua Mus ntawd ces fab fab mau kiag xwb mas tuaj txog ntua rau tom teb chaws Tsua Ntab tom lub dawm ib sab mas ntxeev kiag rau teb chaws Pw Xyo mus rau Pov Mees tuaj rau Xoov Mav tuaj mus rau Nplog teb, ho ib sab mas ntxeev kiag rov qab mus rau Looj Hej. Ces hmo ntawd ces ntshe thaum qaib qua ces los kiag ib tug tsov pem roob los txog ntua ntawm qhov kev ntawd ces los da ua nqeeb lwj ntsuav ntawd ces ho da da tag mas khawb ua kev mas av ya ris nqug ces yoov mas ya nrov voog ces kuv niam tuaj txog ntua ntawd ces ho pom dheev ces plawv yuav luag nres. Hais tsis tau ib lo lus li, ntsia loo tig loo tom qab ntsia, o, deb li deb lauj, fab li fab lauj, yuav rov qab kuj tsis tau lauj. Tus tim teb ces mov tag thiab lauj no ces, o, xav zoj ntug ntawd lawm tod mas hav roob nqeeb mas cov nqeeb mas txij nkaus qhov tso rov yav hauv xwb, cov nqeeb qis qis li. Xav xav ib me ntsis lam mus tej zaum no niag tsov nws yeej lawm nws ne. Thiaj li mus ces niag tsov cia taug kev lawm thiab ces mus txog ntua puag tom lub roob a, no qhov roob tiaj tiaj kawg nkaus a yuav luag nqis hav ib ntus ntawd rau nrad, tiaj kiag ib ntus nrad rau puag tim dawm a yuav nce lawm pem roob npua mus. Da kiag ib teg tod thiab yoov mos ya nrov voog xwb, khawb av mos ya ua ris nqug ces kuv niam thiaj mus txog tod, thiaj sawv tom qhov roob tod ntsia rau theem roob nram hav saib puas pom niag tsov tseem mus. Ob, ntsia tes kuj tsis pom kiag hlo tes kuv niam mas yeej tsis paub nti tsis paub hais ib lo lus mas plaub lub taub hau mas npaum nkaus li ib lub kawm looj. Ces kuv niam thiaj li ntsia ntsia ntu puag nram tiaj puag nrad tsis pom kiag hlo tes thiaj nyaj lawm dhau ne no thiaj mus. Mus txog nram roob qhov dawm kiag ib txoj kev tuaj nraum lub zos hu ua Mam Kab no tuaj mus rau nraum lub zos Mam Cob Pob Yib ntawd, ob lub zos ntawd yog Pob Yib. Txog nrad tes tus tsov tseem nce kiag rau pem teb lawm thiab lauj. Ob, nkag ntawd rau pem mas yeej yog hav zoov dub nciab xwb lauj. Ces ob, xav zoj tsam ib ntsis niag tsov mus txog pem, niag tsov mus pw pem qab tsuas pem qaum kev pem mas muaj ib zag qab tsuas thiab. Ces xav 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 ib me ntsis tias, Ob, kav chaw lauj, lam mus lauj, yog tsis mus no ces tus pem teb yuav tsis tau mov noj thiab. Ho mus no ces yog tsov nyob pem tsov muab tom lawm los kuv kav chaw lauj no ces thiaj mus. Mus mas me nraj me yij mas kau nroo ntws qab kev qaum kev ho, me nas hoob twm mas quaj qig qug dhia ua tsi tsuag tsuag hav zoov mas no tsaus nti xwb mas kuv niam mas npo pa ntxiaj. Npo pa ntxiaj mus ces tsov kuj sib taug kev ncaj si mus thiab, mus txog ntua pem ntug teb ntag tsov na. Tshwm plaws ntawm ntug teb ces tus tsov thiaj tau loo ntug teb nce toj dua pem luag teb lawm. Kuv niam mus txog ntua ces kuv niam yeej tsis paub hais ib lo lus li ces mus quaj ib pluag rau kuv txiv. Kuv txiv thiaj tias, Ua cas mas txhob quaj mas, twb tuaj txog lawm na. Ho yog, koj txiv, wb mas plawv yuav luag nres tim kev, twb yuav luag tsis tuaj tab sis mas ntshe koj mob tag lawm wb thiaj lam niam siab tsis tuaj xwb. Nag hmo mas los ib tug tsov loj hneev mas luaj nkaus ntim thab vas, ho cov taub teg taub taw mas luaj nkaus qe qaib lawm, taug kev puag tim tsua ntab tim tuaj txog ntua ntawm ntug teb ntawd ntag, mas tus tsov thiaj li taug ntug teb dua pem lawm lauj. Kuv txiv tias, Yog li cas nag hmo kuv pw no es npua twb tsis tshuab npua twb tsis ua cas kiag li na? Kuv txiv tsis ntseeg thiaj sawv hnyo mus xyuas, hu, tug neeg tsov loj li loj tiag lauj. Cov taub teg taub taw mas luaj nkaus qe qaib ho, xam lub tsawj los mus thiab mas luaj nkaus cov ntim loj, ntim loj ntim daus zaub noj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj nyob ib hnub tes hnub tom qab ces kuv txiv thiaj mus yos rau puag tom lub tiaj hav zoov puag tom tus hauv dej ntawm lub roob npua mus ntawd ces, ob, txog tod ces tus hneev tsov tshwm tod thiab lauj. Tshwm tod ces tsis tau luag lub hav zoov tsaus nti xwb lauj. Ces kuv txiv thiaj tua tau ib tug nyuag qaib qus nqa los ces mus ib tav su nkaus thiaj los txog. Thiaj los, Ob, koj niam, tus niag tsov mas tshwm puag tod tiag lauj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj nyob tau peb hnub no kuv txiv tus tij laug Nom Tsheej ntawd ces thiaj li ho em kiag ib kawm hmoov kws thiab tuaj hloov kuv txiv zov npua. Tuaj txog ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj rov qab los ces tus txiv hlob ntawd thiaj li ho zov. Thaum mas teb chaws mas neeg tsawg tsawg li mas hav fab hav tsuag mas hav tauj hav nqeeb xwb ho qhov hav zoov mas txawm hav zoov kiag xwb. Me tsov hma mas yeej los no coob li coob ua hneev log laig rau qhov txhia chaw xwb mas. Mus qhov twg mas yeej yog npo pa ntxiaj xwb mas, tsis nyob li nim no lawm. Mas mus qhov twg mas yeej tsis tau luag kiag mas no yeej yog npo pa ntxiaj mus xwb. Ces ua ces thiaj los nyob no, kuv txiv lawv thiaj li tsiv los nyob rau teb chaws Hav Xyoob ces, o, hma mas coob li coob mas tom nyuj tom twm mas ib hmo mas los muab tej nyuj tej mas dawj lauj hnyuv noj tag, tej tug mas dawj qhov muag noj tag. Ces muaj ib zaug ces tus tij laug hu ua Tswv Xob no, ib zaug no khiav nyob Moos Nyem, sawv ntxov tsees mus xyuas cov twm pog tom roob zoo txog ntua tim qaum kev tshav twm noj, tej nyuag tauj nyuag nqeeb mas no txij hauv caug tag. Yuav txog ntua sab tim no ces ntsia cov hma mas nkag ua cooj nkaus tib pab aub caum kauv tom roob los ces cov twm nyob saum laj ces ncaj si rau cov twm ntag. Yawg thiaj ncaj si txoj kev tom no mus tom kiag rau saum qhov yawg los nto laj ces cov hma thiaj los txog ntua ntawd ces tij laug thiaj xuas teb phom rau ib tug dag luam ntawd ces cov hma mas ris tag nrho huv lauj. Ris tag nrho huv lawm ces tij laug thiaj li dhia tij lias rov qab los hu kiag cov tom zos tias, thaum peb tseem me nyuam yaus mas tsis tau txawj yug twm them thiab os. Lawv cov tij laug thiab cov laus mas thiaj li cuab kiag dev mus ces nqa kiag phom mus raws ces mus txog ntua tim qhov chaw mas hma mas kaus nroo ntws qhov txhia chaw tuaj mas peb cov me nyuam yaus ces mus ntshe muaj tsib rau leej ces peb thiaj mus nce kiag ib tug ntoo rau ntawm qab kev, nce kiag txij nkaus li yees thab ces hma kaus kiag pog tom roob los ces ncaj si los rau ntawm peb tom ntej me ntsis ces dua ntais puag saum txoj kev mus tom rua ntab saum cov hauv tsua saud ces ho hma mas kaus nroo ntws ib txhia mas dhia kiag rau dej qhov npliv mus kiag rau roob kaus xom. Ces kuv tus tij laug thiaj li taug kiag kev tsua ntab mus txog ntua tom rau cov qab tsua zaj hauv tsua tod ces tus hma thiaj kaus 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 saum hauv tsua los ces los tshwm plaws ntawm kev, kuv tus tij laug thiaj teb phom vau hlo ib tug. Cov thiaj li os, cov tes mas kaus ua nroo ntws qhov txhia chaw mas yus qog mas ib ntsis los ntag os. Ces lawv thiaj mus tos kev, mloog ntsoov kaus los qhov twg mus tos kev ua li ces lawv thiaj mus tua tau ob tug thiab. Zaum ntawd ces thiaj tua kooj ob peb tug ntawd nrog tus tij laug xub tua tau no plaub tug hma, cov hma thiaj tshuav tsawg zog, thiaj li ntsug zog tau no ob lub hlis, thiaj li tsis los. Cov hma ntawd ces thiaj khiav kiag mus rau roob kho siab, khiav kiag mus rau roob no yeej pos los. Thaum mas cov hma mas coob li coob mas tom nyuj tom twm mas ntsib leej twg tus lawm mas tom kiag tab tau noj xwb lauj. Ho thaum yug npem coob coob thiab mas npem mas tsis txaus hma noj kiag, los ib zaug mas tom nyo ob tug peb tug, npem thiaj khiav dim. Npem mas no hma twb raws tsis kav mas tseem rov qab mus xauj thiab. Ua li ntawd, ces muaj ib zaug ces thiaj li tsov thiaj los tom nyuj thiab lauj. Tsov tom nyuj ces cov tij laug lawv thiaj mus cawm ces teb tsov phab tas dhau dhuv ntag sis mas tsov tsis tuag. Tsov thiaj mus nkag rau tom cov hav tauj hav nqeeb ces hla ib lub me nyuam hav ces tsov mus tsis tau thiaj pw tod. Peb cov me nyuam yaus mas mus hauv kwj ha no txoj kev du du thiab mas peb mas qw nroo ntws ho cov tij laug thiab cov laus mas lawv mus taug tsov saud mas lawv mas cem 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 mas tib pliag xwb tsov sawv tsees ntawm lawv xub ntiag tom ntej. Cov hav nqeeb muaj ntsis qis qis thiab, tib plhaw mas ua nqeeb nrov tsuag nrog ces lawv tua ib tsaug phom ntawd tsis raug. Tus tsov tij lias rau tom tw roob ces thiaj mus nkag kiag ib lub qhov zeb tod. Cov tus tij laug khiav mus poob pem Moos Nyem, tus tij laug Xeev Hawj mus txog tod ces pob zeb thiaj tsis pom hneev thiab tsis pom ntshav lauj, thiaj li mus tiag tes ntua ntawm lub pob zeb ntawm rooj qhov tsua ntawd, lub qhov tsua mas tob li ib nyuag chav tsev xwb. Ntsia zoj pem tib nkawg qhov muag ntsuab xiab pem ntag. Tij laug ntawd thiaj li tsuag tsuag cev phom tuaj kuv. Cov hluas mas twb tsis nco qab kiag, kuv txiv thiab txiv hlob nkawd thiab tus txiv ntxawm, lawv thiaj tsum kiag nyob khiav kiag rov qab los ntag. No ces thiaj li khiav kiag rov qab los, nyob hauv ntag los nyob hauv ntag. No ces nyob hauv npaj npaj phom rau, cov Hmoob nyob sab saum no kiag xwb npaj phom rau nawb. Thiaj npaj phom ces, nta phom rawv ces lawv thiaj mus txiav kiag ib tsob xyoob tom ntej, tau muaj tsib rau tus li lawv nqa los laug rau thaiv lub qhov tsua. Laug kiag peb tug mus tsis ua cas, laug kiag tus plaub mus tib teg nrov nthaj rau hauv. Tus tsov ces tam sim twb teb ya pem tuaj txawb ntua ntawm lub pob zeb, tus tij laug mus tiag tes. Lawv ib tsaug phom rau ces tus tsov thiaj li zaum ntua rau ntawd ces, ho yawg tus txiv ntxawm nqa ib rab phom tsib teg thiab, teg tsis nrov teg tsis nrov ces thaum ntawd ces tus tsov thiaj li lem loo taub hau rov qab tuaj ntxi kaus hlo nyooj laws rau. Txiv hlob tus vauv tshiab, tus vauv hlob twb tsis nco qab nta rab phom mas kwv qeb xwb. Kuv txiv thiaj tias tuag no mas vauv. Vauv tias es twb tsis nrov, koj twb tsis nta phom los sav. Thiaj li nta kiag phom thiaj teb phom rau thiab. Ces lawv thiaj cov tus ua ntej thiaj ntim tsuag tsuag phom rau thiaj muab loos kiag tus tsov thiaj tuag kiag rau ntawd. Ho, lawv mas thaum twg tua tus tsov tuag kiag lawm mas lawv mas thiaj nco ntshai, nco ntshai mas ib txhia mas tshee laim dai. Ces lawv thiaj li muab tus tsov nqa kwv kiag coj los hlais tsuag tsuag ib leeg ib qho ib leeg ib qho, muab coj los noj. Ub, nqaij tsov mas tsw nyoos li tsw nyoos, peb me nyuam yaus thaum noj nqaij tsov mas tsw nyoos tsis nyob li peb yam nqaij. Tua kiag tau tus ntawd ces no thiaj tshuav ib tug xwb ces thiaj tsis tshuav tom nyuj lawm. Mas tham txog rau ntawm cov keeb kwm ua neej dhau los mus kuv txiv lawv ntu neej hluas ntawd thiab kuv cov tij laug tseem hluas tsis tau muaj poj niam ntawd. Tsov thiab hma mas yeej los ib ob hnub mas yeej los tom nyuj tom twm ib zaug, ib ob hnub mas tom ib zaug. Hav fab li hav fab xwb, neeg tsawg li tsawg thiab, dev los dev tsis raws thiab. Mas hais txog rau hma thiab tsov mas yeej yog xyu xwb. Ua ua tom qab no thiaj muab tua tau tag, ib lub zog tua ib ob tug, ib lub zog tua ib ob tug, ces cov hma thiaj li ntshai tsis los, thiaj khiav mus rau Laj Roob Ciab, thiaj mus rau Looj Hej, thiaj peb ces ntawd mas thiaj tau zoo nyob lawm. Keeb kwm txom nyem mas yog npaum li no, tshuav cov tes no lwm zaug mam tham dua thiab.